Egekuro egetindi nigo kiarurwe gochia ase abaibori baria barachie gotoka bakomosara omwana omonyaroka, naende ekero abana bare ase omotimoko bw'omotienyi oyo iga batarirana gochia ase esukuru. Kagokwana omokonyi bw'omogambi bwe sublocation ya Bonyamatuta Jaji Location, Mosinya Makori nigo bono arure egekuro egetindi na goteba buna ebikorwa ebi nigo bigoika biakorwa ase omoyega bw'Ekrismasi ase bono arure egekuro egetindi na goteba buna moibori onde bwensi orachie gotoekana okorere egekoro ekio gochia ase omwana omonyaroka Nigo arairwe egetambokero egetindi. Abana baito engaki eye erusa nokobagani aria omogusii, beka chianga chingiya, toka ase obwente gotoka ase chingaki chingiya, kaba ense y'abaibori, gose oria okorendete onyore ne eguardian embaba omino, aria asore buna noo okorwa kwaenda esukuru. Naboigo chingaki echi ekero ense ere buna entambe, abanto nkoira bare ribaga. ri'ogochigorokia abana abaiseke. Tiga mbakurere iga na bono eserekari gotore macho ntogochi korara, hakikisha omwana omoiseke obeire buna are, atigare koba buna are, naboigo oyoratoke obweng'echi ase egetende eke, korwa omoibori, korwa omonto oria ocha komokorera, korwa omonto oria oimoirwe nyomba ase agokorerwa, mwensi pi, esheria yaye ekoira okoboko. Tema goikerania omwana oo ebinto biao, na kobua mono chingaki chi'erusa y'entambe obokoire chingaki chingiya, gosona nomwana oo ebirengererio, oigwe ebirengererio biaye, egere onyare komoraa buna ebwenerete.